Axa Jesús xin, toxa k'al max jolom xik'nejtoq scruzal, max ilaytoq b'ay jun lugar chi yiq Gólgota yin hebreo, tol chi yal elapnoq B'aqil Jolomej. Aton max ya' ok heb' Jesús yin cruz, ay kawanxa mak max cruznelay k'apax yetoq cham, jun b'ay junjun tz'eyil cham, xan anan xol cruzal heb' tu' max cruznelay cham. Axa yaq'on Pilato tz'ib'elay ok jay b'elan q'anej jolomtaq scruzal, tol max yal axka ti': Aton Jesús aj Nazaret ti', sreyal heb' Israel. Ti konob' ay jun lugar b'ay max b'et cruznelay tu', yuj tu' xan xiwil heb' Israel max ilon tzet chi yal jay b'elan q'anej ayok jolomtaq scruzal tu', tz'ib'b'il ok yin sti' heb' k'al yin sti' heb' griego k'al yin latín, aton sti' heb' aj Roma. Yuj tu' xan max yal heb' yajawil heb' sacerdote b'ay Pilato axka ti': ¿Mata wal manaq jun q'anej reyal heb' Israel max jaq' tz'ib'elay ok jolomtaq te' cruz tu'? Watx' mi kaytu' max jota tz'ib'en ok axka ti': A naq ti' max yal ok sb'a naq reyaloq heb' Israel, mata kach chi. A jay b'elan q'anej max waq' tz'ib'elay ok ti', kanoqab' axka tu'. Max lajwi cruznen heb' soldado tu' Jesús xin, axa yi'on aj heb' spichil tu', max pojon ek' heb', kan heb' max elok an yuj heb', xan junjun k'al liman yet junjun heb', palta an joqan pichil chi yaq'k'alta' ok xin, junnej k'al yayji an kax k'am tz'isil an. Yuj tu' xan max yal heb' axka ti': A jun ti' b'ian manchaq kon ik'ejtoq an, kax chi ko pojon ek' an jin, watx' mi ta chi ja' ok suerte yin an, yal k'al mak chi i'on kan an. Axka ton ti' max yun yunen el tzet tz'ib'b'il kan yul tx'an un b'ay chi yal axka ti': A hin pichil max poj kan ek' heb' yin, a yin hin joqan pichil max yaq' heb' suerte. A kawilal b'ay kuruzneb'il Jesús, ato ayik' stxutx kax a junjun snuej yetoq, yetoq k'apax María yistzil Cleofas k'al ix María aj Magdala. Ay k'apax jun skuywom Jesús ayik' k'atan stxutx tu', jun kuywom kaw wal kamk'ulneb'il yuj. Max tit an naq Jesús yin heb' kax max yalon b'ay stxutx tu' axka ti': Txutx, a jun mak ayik' yetoq ti', axka hone' chot ha k'ul yin. Max lajwi tu' max yalon b'ay jun skuywom tu' axka ti': A hin txutx ti', axka kab' ha txutx chot ha k'ul yin. Yuj tu' xin xan a jun skuywom tu' max i'on kantoq xal txutxej tu' yetoq b'ay yatut kax max ayji ek' xal yintaq. Lajwi tu' xin yojtaqxa Jesús tol toxa chi yi' sb'a masanil tzet tz'ib'b'il kan yin, yuj tu' xan max yal axka ti': Kaw wal chi taq hin ti'. Max yal axka tu' yuj yunen el tzet tz'ib'b'il kan yul tx'an un tz'ib'b'il kanoq. Ay jun vaso vinagre ay pax ek' b'ay tu', max la'on aytoq heb' jun tzet pososi xol, axa ya'on ok heb' chon jun te' hisopo, max ya'on ajtoq heb' yin ti' Jesús. Max xew tz'ub'on eloq, max yalon axka ti': Mayal yi' sb'a masanil. Lajwi tu' xin axa yay nojnaj tu' kax max ya'on kan ok yanimail yul q'ab' Dios, axa kam tu'. Yek'aloqxa q'in Pascua yet jun k'u tu', k'ual k'apax xewilal. A heb' yajaw b'ay Judea k'am chi yochej heb' chi kan smimanil heb' oxwan tu' yin kurus, yujtol a jun k'u lananxa jay tu' kaw wal miman yelapnoq yul sat heb' Israel. Yuj tu' xan max toj heb' q'anon b'ay Pilato ta chi yaq' maq'lay poj b'aqil sat penek heb', yet watx' ayman chi ayteq smimanil heb' yin kurus tu'. Yuj tu' xin xan max toj heb' soldado kax max maq'on poj heb' b'aqil sat penek heb' kurusneb'il yetoq Jesús. Palta axa yet max apni ok heb' yin Jesús xin, max yilon heb' tol kamnaqxa. Yuj tu' xan majxa maq' poj heb' b'aqil sat penek cham. Palta ay jun soldado max teqon ajtoq lanza yin tz'eyil k'ul cham, ayman max elteq chik' k'al a'ej. Ayin ti' kaw wal max wil juntzan ti', yuj tu' xan chi waq' hin b'a testigoal yin yet watx' che ya'ok yin hek'ul ayex ti'. A juntzan tzet chin tz'ib'ej kan ti' kaw wal yel, ayin ti' wojtaq tol kaw yel chi wala', yuj yunen el tzet tz'ib'b'il kan yul tx'an un, xan kaytu' max uji, yujtol chi yal yul tx'an un axka ti': K'am junoq sb'aqil hoq q'ajkantoq. Chi yalon k'apax junxa ti' yul tx'an un tu': A heb' max teqon cham hoq yil ok heb' yin.